Hola, pequeños exploradores. ¿Alguna vez habéis notado que vuestra tripa empieza a hacer ruidos justo cuando todo está en silencio? Puede parecer raro, pero no es nada malo. En realidad, esos sonidos vienen de un lugar lleno de actividad, de vuestro sistema digestivo. Aunque no lo veáis, dentro de vosotros pasan muchísimas cosas. Y cuando no hay comida viajando por el estómago, el cuerpo sigue trabajando igual. Las paredes del estómago y los intestinos se mueven, como si estuvieran limpiando el camino para lo que vendrá después. Empujan el aire y los restos que hayan quedado y eso produce esos ruiditos que todos hemos escuchado alguna vez. No es que el estómago tenga hambre exactamente, es que está activo, en marcha, cumpliendo su función.